Iriho bantu bacu turabemera cyane, niyo mpamvu tuba dushaka kungurana ubumenyi. Twafatanya gusobanura kano karirimbo ka Meddy na Otile Brown kitwa Dusuma. Abantu bagakunze mbifurije kuryoherwa nako gasobanuye. Otile Brown na Meddy. Ese unkunda bingana iki? Cyo ni ikinyarwanda rwose. Mukundwa uryohere nk'inanasi. Oh mukundwa, narumyeho gato mpita njya mu rukundo. Ese wanyita ubuki? Ese wanyita umukundwa? Ese wajya usoma buri gihe mukundwa? Mukundwa warambaze. Hano nzahaba igihe cyiza. Igihe cyiza. Nzahaguma igihe kirekire. Igihe kirekire. Iyo ugiye ibumoso ndahajya, wajya iburyo nkahajya. Hindukira umenyeshe. Mukundwa bitware gake, umeze nka marayika wo mu ijuru. Niba unkunda amenyesha, utuma nyagirirwa mu mvura. Ese n'isazi uzankunda gahoro mu rukundo buhoro. Basi bwa rimwe mukundwa, buhoro buhoro. Ndabizi ko ushaka kumfata tukikundanira nk'uko icyayi n'igikombe bikenerana. Mukobwa urarenze uri mubi kubarusha. Ndabizi ko ushaka kumfata tukikundanira nk'uko icyayi n'igikombe bikenerana. Mukobwa uri mubi kubarusha. Ndakubona, ndakumva, ndakubona, kabone n'ubwo waba utari hano. Ndakubona, ndakumva, ndakubona, kabone n'ubwo waba utari hano. Waramfatishije nk'imbohe, wamfatishije nk'imbohe. Sinahumeka uri kuzunguza umubiri gutyo. Sinahumeka uri kuzunguza umubiri nk'uw'igipupe. Uzunguza umubiri mwiza gutyo nk'uw'igipupe. Iyo ugiye ibumoso ndahajya, wajya iburyo nkahajya. Hindukira umenyeshe. Mukundwa bitware gake, umeze nka marayika wavuye mu ijuru. Niba unkunda bimenyeshe, utuma nyagirirwa mu mvura. Ese n'isazi uzankunda gake gake mu rukundo buhoro buhoro. Basi bwa rimwe mukundwa, gake gake.